rau nej ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws na. Hnub no peb yuav mus caij nkoj ua si na, tim hav dej os. No yog kuv daddy lub nkoj tshiab tshiab thiab lub pib fais tshiab tshiab no na. Haib kawg nkaus na. No yog qhov tsav tsav thiab qhov tom qab na. Loj kawg nkaus li na. Ib kav no na. Vauv wb tuaj saib niam tais hab yawm txiv ob tug dlaab laug nyab puab suav dlawg na, es hnub no yawm txiv ob tug yuav coj wb moog caij nkoj ua si os. No yog kuv nam hab kuv txiv ob tug lub tsev na. Rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv os. Tam sim no tab tom cab nkoj los rau ntawm hav dej no na. Hnub no mas tib neeg tuaj coob kawg nkaus li na. Ua zoo cas dlai koj txhais koj rau na, tam sim no peb tab tom mus na. Peb tab tom leave qhov boat launch no na. Puas haib hab? Koj tsawg zag koj caij lub boat no lawm? Peb zag los? Ob zag los? Peb zag los? Wow, puas lom zem thiab? Koj puas muaj qhov ntshai os? Tsis muaj li. Ntawd mus, peb mus ua kom lom zem na. Mog, koj puas ntshai thiab os? Koj thawj zag caij lub no xwb puas yog? Koj twb caij puas tsawg zag lawm? Nyob zoo nyab, thaij tim nraim na ne, daddy. Me too. Haib kawg. Hello, hello. Hi Dana. Hi Bi. Hi Jay. Koj puas muaj dab tsi hais os? Mus sim na. Peb noj qab vum na. Qab vum los, dlib los, kua txob los, qab tshaj li os. Haib kawg, koj tsis noj mov los? Puas qab os? Qab puj. Qab kawg os. Noj tsuag tsuag koj yuav mus nuv ntses na. Peb noj mov nplej tshab na, mov nplej tshab na. Peb tseem tab tom noj tshais noj su, noj tas ces peb yuav mus nuv ntses thiab yuav dam dej na. Qab kawg nkaus li. We're not going over there. That's what Anna.